Ar brynhawn y mercher fel hyn ydy cael cwmni Aled, Rhys Jones, Prif Weithredwr y Sioe yma, a dyma beth ydy golygfa hyfryd ar brynhawn mercher fel hyn yr orymdaith fawr yma. Odi, mae'n olygfa hyfryd. Mae'n benllanwr y holl gystadlu, gweld y pencampwyr, y millwyr yn cael eu moment nhw yn y brif gylch o amgylch y miloedd o bobl sydd wedi ymgynnull yma heddi. Mae'n wirioneddol wych i weld nhw, a dyma beth sy'n gwneud y sioe yn special. Oes y gyfle ti fwynhau'r math yma beth? Mae'n wythnos brysur a dyd y llian o ti? Mae'n wythnos brysur. Wrth gwrs, mae dechreuad bob wythnos yn amser brysur. Leni yn fwy nag arfer, wrth gwrs, gyda'r ymweliad brenhinol ar fore dydd Llun. Ond fel mae'r wythnos yn ymlaen, mae'n dod yn ychydig mwy hamddenol. Dwi'n cael mwy o gyfle i ymgrwydro o amgylch y maes, siarad y bobl, siarad arddangoswyr, clywed i adborth ar y holl elfennau newydd ni wedi cyflwyno eleni, ond hefyd cymryd eiliad i fwynhau beth mae'r theatr yma wedi llwyfannu yn ei eleni yn y sioe, a mae'n werth i gweld. Mae yna heriau, yn does wythnos fel hon, ydy mae yna wleidyddion yn dod yma, mae yna bobl y daliadau'n gryfion, mae'r undeba meithwyr, mae'n llwyfan, mae'n fforwm ar gyfer trafodaeth, ac wrth gwrs mae byd ar y meithwyr ar hyn o bryd, mae pethau ben i weirod, mae yna lot fawr o destunau trafod. Sut mae rhywun yn paratoi ar gyfer y math yna o beth? Wel, mae'n bwysig bod ni'n helpu i gynorthwyo'r diwydiant, achos mae'n blatfform pwysig i'r drafodaethau yma'n amlwg. Ac yn sicr mae'r wythnosau ar wynfyniad y sioe, mae lot o heriau fel nathach chi gyfeirio eto, ond o leia mae hwn yn gyfle i ni i gyfleu y stori positif am y maes yng Nghymru. Mae'n cyfleu wleidyddion i wrando ac i helpu ddeall am y sefyllfa, a ni tynnu sylw at holl bwysigrwydd y diwydiant yn gyd-destun cynhyrchu bwyd, yn gyd-destun gwarchod yr ymgylchedd, ond beth sy'n bwysig am amaeth yw cyfraniad diwylliannol y diwydiant. A mae'r sioe yma yn enghraifft, yn esiampl o sut mae'r diwydiant amaethyddol yn gosod sylfaen i ddiwylliant Cymru Cymraeg. A mae mor bwysig bod ni'n tynnu sylw pawb a phob un tuag at hynny, a mae'r sioe yn enghraifft arbennig o'r cyfan yn dod at ei gilydd. A mae'n siŵr bod yn rhan bwysig o'r rôl ydy pontio rhwng gwlad a thre, achos mae rhywun yn edrych ar y gynulleidfa sydd yma, mae rhywun yn cael yr argraff fod y sioe yma'n llwyddo i wneud hynny. Ydy, wel, mae mwyafrif yr ymwelwyr dros 66%, rheini sy'n tu ôl ni nawr, ddim da unrhyw gyswllt neu ddim yn gweithio yn y myd amaeth, ond maen nhw dal yn gweld apel y sioe. A pan ni'n gofyn cwestiynau yn yr arolygon o pam ydych chi dod i'r sioe, maen nhw'n styn yn gweud maen nhw moyn dod i gweld yr anifeiliaid, maen nhw moyn mwynhau y bwyd a diod, a maen nhw moyn cymdeithasu. So mae rhaid ni sicrhau bod ni'n edrych ar ôl yr elfennau yna, a mae'r sioe wrth gwrs yn apelio at gynulleidfa eang, a mae hwnna'n bwysig i ni i bontio rhwng gwlad a thre. Be ydy'r cydweithio wedyn rhwng y cystadlaethau a'r anifeiliaid a wedyn yr atyniadau sydd yn y prif gylch ynde? Mae rai cael y cydbwysedd, ac yn gyntaf oll mae rai sicrhau o'r sioe amaethyddol, a mae'r anifeiliaid, mae rai bod ni'n cadw at gwraidd y sioe, a cadw at prif reswm dyn ni'n cael cystadlu amaethyddol. Ond yn ogystal â hynny, mae'r atyniadau yn helpu denu'r cyhoedd hefyd. Mae'r cosacs yw'r craim i'r bodleni, maen nhw wedi mynd lawr yn dda iawn, motorbikes wrth gwrs bob amser yn boblogaidd. Ond cyfuniad o'r ddau beth sydd yn helpu creu profiad. A profiad yw'r sioe. Mae pobl moyn profi byd amaeth, bwyd, adloniant, cymdeithasu ac amser teuluol. Beth sydd yn haro fi yr wythnos hon ydy bod siroedd Cymru dal yn fyw ag yn iach. Da ni wedi anghofio mewn siroedd fel oedden nhw ers talwm, yn dod ni ond hynny efo'r ffermwyr ifanc, ac wrth gwrs efo system y sir nawdd. Da chi'n atgyfnerthu hynny, mae'r Sir Gaernarfon wedi rhoi stamp ar hon, Rhys Griffith y Llys Genad wedi creu'r pentre ceffylau Trymion. Be fydd dyfodol honno flwyddyn nesaf? Wel, mae'r llwyddiant y pentre wedi bod yn ysgubol yn dywe. Mae cymaint o bobl wedi lan ata i gweud mae'n wych i cael llwyfan i'r ceffylau gwedd. Felly mae rhaid ni adeiladu ar lwyddiant eleni, wel sut allwn ni fynd ar pentre ymlaen y flwyddyn nesaf. Ond mae'n dda gweld bod y syniadau ffres yn treiddio trwy'r gymdeithas, y system yna sy'r nawdd, fel a'ch chi sôn, yn dod â ffresni bob blwyddyn, ond hefyd mae'r Llys Genad gar cyflenau dod â'r chwistrellad o syniadau egni ffres, a mae'r pentre ceffylau gwedd yn enghraifft o hynny. A mae'r arian sy'n cael ei codi gan y siroedd hefyd yn gwella y maes yma flwyddyn i flwyddyn. Odi, mae'n bwysig bod ni dal yn buddsoddi mewn yr isadeiledd, y cyfleusturau yma, achos dyn ni'n hoff iawn o ddweud dyma un o feisydd sioe amaethyddol gorau ym Mhrydain, neu hyd yn oed ymellach i ffwrdd eto, ond mae gofyn bod ni'n cadw'n buddsoddi, a mae heilioni'r aelodau a siroedd yn carreg sylfaen i hynny i gyd. Dyma'r drydydd sioe i ti, Aled, felly edrych ymlaen at y bedwaredd? Dwi'n edrych mlaen o fawr iawn. Mae lot o fi ddysgu o hyd, ond mwynhau'r trydydd sioe yna, mwynhau yr heilwen braf yn Llanelwedd a mwynhau'r cwmni. Wel, mae rai mi ddim, mae nifer di deud yn y neuaddwyd, na does ddim sioe debyg i hon, o ran y pethau da ni ddim yn ei gweld, o ran yr isadeiledd, pethau mynd fel watch, ac oedden nhw'n canmol y trefniadau i'r dim, felly mae'n dda clywed pethau fel y weithiau. Mae'n waith tîm ar ei orau. Gwych. Diolch yn fawr iawn.